Una buena fogata en Navidad. Hasta el frío se quita. ¿Qué opinas de...? Probando la madera. ¿No te va a prender esto? Bien, como debe de prender una fogata. Es que vos es un Yo soy un niño. genio. Genio. Él inventó el fuego. El fuego es mío. Yo me llevo el fuego. Me llevo el fuego. ¿Ya está el fuego? Nomás con que no me aprendas a mí también. Va a estar bien prendido. Sí es, amigos. Bombones. Tan pobres que son mini bombones. Oh. No te quemes. A ver, pruébala. Delicioso. Sí, ya lo vean viscoso, pero sabroso. Ajá, mero. Hasta se prendió el palillo. Sí, Johnny, eres el mejor. Johnny. Es el mejor, Johnny. Eres el mejor. Nunca lo olvides. You are the best, Johnny. You are the best, ¿sí? Me imagino si hace que la carnita asada. La carnita asada. Hijo, Ahí está la lumbre.